Nuka em li rêveberiya çandina Akrê ne diyar e. Me divêtin ev rûke em bas li amarên rêveberiyê bikin li ser berhemê genmî ku ev sala çend germ hatiye çandin ji ber ku baraneka zor li sinorê qeza Akrê bariye. Mêvanê min Eslan Hisên berpirsê planê û her dîsan yek ji endazyar yên kevnên sinorê rêveberiya çandina Akrê ye. Endazyar eger bê vêre Em behsî amarê ev sala bikin ê genmî heta nûke yanî ew pêşbînan kin çend donemêt erdî hatine terxankirin bo genmî ev sala. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan pêşakê bi xêra nêrin got kên belê em pêşbînî dikin ev sala teqrîben her 140 hezar heta 150 hezar donemê genmî hatibîne çandin û em pêşbînî dikin ev sala ber kartêkirina rêjeka baranaka zor ev sala berhemê me her 50 tana heta 50 hezar heta 60 hezar tana heme hebin. Eger ciyawazî bikin endazyar Li gel salên derbasbûyî ev doneme çend zêdetir bûne? Zorê zêdetir bûn çunku par hişka salî bû. Par hişka salî bû me teqrîben wekî dibêjin me te em bêjîn berhemê me nedigihişte 30,000 tana bes ev sale ber kartêkirina baraneka zor berhemê me heta 60,000 tana jî diçît. Belê yanî sala derbasbûyî çend donem bû? Sala sala derbas bûyî eynê me zor hat biçandin bes nehate dirûn. Nehate dirûn ji ber kartêkirina baranê çunku bû hişkesalî. Nexwe eynê nefsî mesahe me hatibûne çandin bes li kartêkirinê hişkesaliyê genmê me nehate dirûn. Teqrîben 25 sedê nehate dirûn. Endazyar maşallah heta nû gel Akrê bihar e û baran herê dibarin. Ev ê ziyanê xwe heyne? Xwedê heta vê gavê çi ziyanê de tov nîne. Heke çi terg û kal nebin înşallah çi ziyanî ne. Bes heke hat û dirêj û belê dê kar tê kirin dê ket wek bijin dibî te tefehim dê çêbît li genmî. Bes înşallah em pêşbînî dikin ku çi zerar û ziyan nabin înşallah li devera Akrê. Em şên bêjine te ev sal e sala xêr û xweşiyê bû bo cotyarê Akrê. Çunkî Akrê sinorê wê gelekî berfirawan e bi taybetî bo çandina genmî. Elhemdulillah sala xêr û bereketê ev hemû şikla ve. Bi taybetî wek dibêjin ser çavê avê şêvekî berçavkî zêde bûyîn û kar têkirineka baş ya heyî ser ber û bomê yê wek dibêjin fêqî û zerzewatî û taybetî ser genm û ceyî. Endazyar hîç cotyarekî nimûneyî genmêt cûrewcûr çandî ne yan yek cûre genim tête çandin li sinorê Akrê? Xwedê bi cûreha genim tête çandin. Me gelek new'ê genmê çandî tên menê esnafê tên zor tên bes tu dibêjî ez cor ez neşim bo te aşkira bikim ka çi cor bes zor dî me Edeneyê heyî me Temmûzê heyî me Cîhanê heyî me zor cûrê genmî têne çandin û zor felahê wek dibêjin nimûneyîş me yê heyn wê dikujin bi hemû bara de ku cûrê genmî biçînin. Endazyar, çi dike bête kirin bo cotyarê bondê ku cotyar hêşta Ev ê karê çandinê pereyê pê bidin. Xwedê ya baş ew e mesela dibêjin budce, budcek budcekê taybet bête danan bo terxankirin bo xasan bo wekî dibêjin Kurdistanê xirê çunku wekî dibêjin guşt û kal nifteka daîm e berhemekê serekî ye bo cotyarê me û xasan menteqa me wekî dibêjin menteqa Kurdistanê bi taybetî devera Akrê devereka navdar e Bi axa xwe, bi ava xwe, bi hemû şiklekî. Belê. Endazyar gelek spas bo vê derfetê. Endazyar Aslan Husên berpirsê plan û her dîsan yek ji endazyarên kevnên Rêveberiya Çandina Akrê di gem me de bû û behs li zêdebûna rêja germî kir sonerê qeza Akrê ku cotyarekî zor salane milê xwe dane vî karî.